Bismillahi wa salatu wa salam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din wa ba'd. N tiɛha zuŋɔ karim ni ku yɛn tuɣi shɛli nyɛla al-i'rabu lafzi wal-i'rabu taqdiri. I'rabu shɛli din nyɛ lafzi ni din nyɛ taqdiri. To ti kamina ti lihi o ni yɛn tiri definition nim shɛm. Ka o yɛn ni al-i'rabu lafzi ŋɔ ni dini n-nyɛ dini aw zahira ni bee din yiri palli polo. Yani ti ni tooi boli li i'rab lafzi amaa yi ni tooi lahi boli li zahira ɛhɛin imma lafzi aw zahira. Ka o yɛli ni huwa alladhi ni dini n-nyɛ i'rab shɛli yaha yadhharu atharuhu din bɔba yiri palli polo fi nutqi bolibu puuni. O ni yɛli ni din bɔba maa, bɔba maa nyɛla kamani wula fataha, kisra, domma bɔba maa m-bala. Wala yamna'u min at-talaffuzi bihi maani'a ni binshɛɣu mi kani m-mɔŋdi di bolibu ɛɛh binshɛɣu kani yɛn mɔŋ ka a ku tooi boli di fataha maa di bee di kisra bee di domma maa ka o yɛli ni ka zuhuri domma aw fataha aw kisra fi akhiri kalima ni kamani di fataha domma bee fataha bee kisra ni yɛn yi polo rajulun bee rajulan bee rajulin ni shɛm ɛɛh wa zuhuri domma wal fataha wal kisra fi akhiri kalima ya'kulu ni lala n-yɛn nyɛli domma shɛli din yiri polo ni fataha ni kisra din yɛn yi polo ya'kulu puuni lala rajulun mini ya'kulu ŋɔ Binshɛɣu kani yɛn mɔŋ li ka di bi deegi domma bee fataha bee kisira. Binshɛɣu kani yɛn mɔŋ li ka di domma tali maa bi yi polo bee ka di fataha tali bi yi polo bee ka di kisira tali bi yi polo. Binshɛɣu kani yɛn mɔŋ li to lala zuɣu bɛ booni li mi i'raabu lafzi bee i'raabu zahira i'raabu shɛli din yiri palli polo. Ka o yɛli ni al-i'raabu taqdiiri ŋɔ ni dini mi n-nyɛ dini huwa alladhi la yadhharu atharuhu fi nutq. Ni di bɔba bi yiri palli polo bolibu polo kamani karimbu polo di bɔba bi yiri palli polo fataha bɛn yina di zuɣu kisira bɛn yina di zuɣu domma bɛn yina di zuɣu wa innama yuqaddiru bi daŋsiri li mi limaani'a ka ta'azzur aw thiqal bi daŋsiri li mi m pari binshɛɣu din mɔŋ li ni di yina maa binshɛɣu din mi yɛn mɔŋ li ka di bi yina maa di puuni shɛŋa n nyɛ dini at-ta'azzur di malila uzuri yani di malila fabila aw thiqal bee ayi di timsila laribu nim zilli zuɣu aw istighal mahalli bi harakati munasaba bee ayi haraka shɛli din nyɛ harakati munasaba n kpɛ di puuni ŋɔ maa zaasa o ni kahigi kahigili ka ti baŋ di zaasa ni miiniri shɛm. Kpini al-i'raabu taqdiiri ni i'raabu taqdiiri ŋɔ yaa yaka'u fi khamsi ashiya ni di lurila yɛla dibaanu kɔŋko zuɣu. Piligu dini n-nyɛ dini al-ismu maqsuur din pahi ayi ismu manquus din pahi ayi ismu mudaafu ila ya mutakallim din pahi anahi al-fi'lu mudaari al-mu'tal al-akhir bil-alif din pahi anu al-fi'lu mudaari al-mu'tal al-akhir bil-waa aw bil-yaa lala yɛla dibaanu ŋɔ di kɔŋko zuɣu ka i'raabu takdiiri ka i'raabu naam i'raabu takdiiri ka di kpɛri di puuni. Alhamdulillah n tiɛha ti yi zaŋdi kpɛ n so n saha karim din yɛn paya ti yɛn piirila din kpɛri shɛŋa dibaanu ŋɔ ni di zaɣ yinga kam n ɛspilɛni li ni di ɛgzaampils ka a nya din kpɛri di puuni shɛm. Naawuni niŋ ti katari. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.